channel hi minna subscribe lo chuan khongain min lo subscribe ve don nia kumsang ka chakwa somriat vela hmuhchhuah HIV nat na hian khovel pum chu soilo Mizoram aringot po mishing nun na aswat tam to hlea tin akai thar po kanom kumtin zel mai ani hi hedan na hi ti dam thailo tluk ania aming ringot po ati bai om to nen anat na pai tu ni pheizong rilru akal thui du nge yang le HIV nat na kan kai thei na te kha lo soile lokila chung te chu mi pat me chiat na man atangte thi sen thiang himlo don atangte in chiuna in man trom atangte le nu atangin naute ya le adang kai thei na po ala thei nge yang Human immunodeficiency virus hi kan taksa alu che hian anna athok ngal charchara kan taksaral do khol kan ti immune system an bei ngal chata kan taksaral do khol poimo tak CD4 T cell kan ti mai white blood cell thiwar chu an bei chata he white blood cell an bei chan ber chu kan taksaral do khol bei nana HIV shik dang tam tak siam chhuah nan ani ti chuan tam tak in siam tharin chung shik in siam thar de chu chuak le in kan taksaral do khol dang C4 cell chu an bei le ani chutia anin siam punjela enkolwat ani lo chuan nat na khirzok echa achang thuai theya chu chuan rangzoka thina athlen thuai thei ani anat na hi karni hnuemo a ai rai deuh hnuwa alang chuak tlang pui ani engponi se thulo momlama lutila Scripps Research Scientist ten Antarlandan in phase 1 trials annaya damdoi novel vaccine chu HIV ti damnan athatur thu ansoya ansoi zeldanin he damdoi hian selwang tak mai chi chu siamin chu sel chuan kan taksa a raldau khol te chu te chak tharin hei hi za somko pasari lain HIV thanan atangkai thu ansoi he damdoi thodan tur chu kan hria thiam dan tur ber chuan ran matonga tangin kan taksa a b cell thatho mang to lo te chu ti phurin hei hian nanna omna te chu hrenal na theitur le kan taksa a natna do khol dang fui phur turin atangkai hle thu an soi ani ti chuan chung cell thar te chuan mishing cella HIV lu na hmuam ma vel chu an zu chat dona ti chuan an be chat thei to don ani Scripps Researcher and Professor le Executive Director Dr. William Sif chuan kum engamati chungin keile ka thopui te hian he cell poimo le hlutak B cell cho thodan kan lo zong char to a achan chu he B cell hi cell dang tan apoimo wang ani te in he thu hi February ni thum sang hi som hi pakhat khan International AIDS Society HIV Research for Prevention Conference asoi ani Phase 1 enchin nam sabera hian puitling cell somli pariat nena dos ni pek ania hedam doi hian side effect ane manglo ani B cell chungchang hi soile lokila kan taksa a hian B cell makta duai chuang an oma chung zinga cell pakhat chu scientist du ber ania andam doi siam chua hi B cell makta duai zinga cell poimo pakhat cho thonan an mangdon ani tin hedam doi hi natnadang heng influenza dengue Zika, hepatitis C, le malaria tante po athal he dona soi ani. Vaccine an siam chua dan lo en le lokila vaccine he virus bacteria le toxin atangten an siam choka chu chuan natnadang vek a siam choka chu chu kan taksa a raldo khol ti chaknan ania itaksa a khan natnadang dai deu emo luta se chung vaccine kan lak le kan taksa ralweng tu ten anlo bei chat mai thin ani zengshri vaccine kan lak na chan te po he ani engponi se pathian hian mishing ta chunga thiam na sang tak ada hemi mang hian HIV damdoi po nei thoi tura ngaila ama ero chu vaccine siam nan hian hunre ve deuh tak chu angai thina COVID-19 damdoi siam chok tur po in hunre jok kan mamo ti kan hriat vekha novel vaccine po he nei thoi tura ngaila ama ero chu film khorila HIV hi tidam har tak ti kan threchawa nun uluk masa ila tidam ain inven athazok ti ani kha